Insung Maicham, November tarik 9. Pathian nasepna thilpiak pakhatna. Romte bung 12 chang 6 leh chang 7. Lungsiatna eimau ah piak ahi dungzui in thilpiak chuam chuam i nei chiat ui. Tichun, thugen ding i hi chun, i ginna tawh kiphutawk zel ah gen in, nasêm ding i hileh sêm mai dingin, zilsakna lam ahi chun zilsak mai dingin. Pathian hin a hepina leh lungsiatna ziakin a na i sepna'n thilthawnpiak chuam chuam ei pe chiat a, zia chu ama â ding ah i mat phat chuam a poimaw sek hi. Thuhil hi Pathian nasepna ding ah Pathian thilthawnpiak poimaw ma ma ahi. Sawlchâk Paul hin a ngai poimaw ma ma a, ama le thuhil in a hun zosia a mang ahi. Timothy kiang in le a hun a le a hun lo a le thu zilsak dingin a hil hi. Jesu Khrist chanchin hi nasa zaw diak in i gen leh hil zel ding uh ahi. Pathian nasepna ding, Pathian nasêm ding i hi chun, Pathian na sêm top hitiu ei tia, zia chu taksa leh thagau ah tasamte panpi leh sawmdawlna lam ah kawk deu hi. I Pathian nasepna hi haksa in buai um châng um sek maleh, ginum tak in na i sêm zel ding uh ahi. Taksa leh thagau a tasam leh panpi ngaite kaihuai ah hui hin thak piak hi Lal Jesu thiltup leh i Pathian nasepna ding ah ei nutsia piak chu ahi. Ziltilna hi a poimaw deu deu a, zia zilsak, zia ziak chun ziltiltu chun ziltil top hen a ti ahi. Kochuam ah leh sungkuan, khawtâng tiang in ziltilna hi i mamaw ma mau a, Pathian thu a pat in i nun leh umdan dingte hi nasa zaw in kiziltil to zel a poimaw ahi. Chutilo chun ziltilna diklo leh phalo zawk chun ei zo vek mai ding ahi. Ziltilna hi nasa zaw'n i bawl zel ding uh ahi.